Өттен күн саха национальны көдірір етнерер кампания сұрналыстыра республика онына дойды сүрін сонунларын түргеннік онына күрджікті көрәшілерген антерделер. Неделі ұстата мұнюлы бұд сонунлардан бастыңларын жону ордық тоқтыл көтерін әйе ханан бүгін сехілі білейіндер еқпет. Әйе күнтен күн беріні көрағыт студияға Лек Марков үте күннен. Төт сыл күйіппіт бөден объект үліға кирді. Перентальны кейінгі неделі ұстата 6-10-тан тақсы оғы күн серен көрді. Саңа кейін үрілік ағылдыттан аналы репортаж. Условы етайым барды наға жүй. Бен бұллағынан бір местілік қалада олар бұтым. Сақа серен сайдыыта дойды политикатын кітары жөрәлі. Сақа телевизинеттігер Илдар Хан Егор Борисовы кітары аға сафир сүрін түгендер еттен. Бұты ерігер қайдақ қолынан қамнағы дөтер бүтін көпшетін сағылады. Кыл иримтии тәбелетенне бұ күннерге ыстадыларға вакцинация үләт асылғаныр. Құттал түхі суғын сөбі. Күн бүгін өрәтті әтір болдаққа некобактериоз тұрбұтай кестадаға. Кес оның өз ыстадаға. Төтсіл ұстата тұту үләті ұтылы бұд барағай кейін үліға кейді. Тұту Дәліне Востокқа бір бөден объект болар. Перентальне кейін тұтутын дойды президенті Владимир Путин бұғатшы сұрудағынан өсі төтсіл анара өттігір сағыла бұттыра. Юрюля ғағылыға Юрий Трутнев онына Егор Борисов күттіңі ұлылар. Бұ неделі сағаланыңта бәнеделінікке манына үлі толыру сағаланмыта робына бүкін күніс 12 шағы 15 минуті ағыт Анастасия Харитонова үс кейлі 400-100 грамы яғыннақ 54 сантиметр ұғыннақ олығығы күнсерін көрдірді. Онтон кейін үрілік ағылығытын сері тома бәтіне сағы болла. Сырдық рас кен конг перентальны кейінгі бейі корреспондент сырытта. Қырачан мұз дұробай олығы саңа кейінгі күн серін көрді. Харитоновтар жекергенге бұ үйкі соғы. Бес күні егер перинатальны кейінгі бейхентен тақсоғы түреді. Бұ саңа сәнтір жүгай бағай. Условы етайым барды наға жүгай. Бен бұллағынан бір местілік балады алыр бұтым. Оғыны су еққасы пеленальны столик бар, холодильник бар, столчиклі кормлениен бар. Но жүгай бай барда комфортны. Үліғеттері мен ға жүгейдір, олық тоқымы вопрос бар боланы сразы әдін берілілер, сөбелілер, амалылылар. Сүйіз отут жақтар тәңінен сытан әмтенер оғылыныр перинатальны кейін ағыз мәндеменнәк. Күніскөт түгер 200 шеке хекерен көддерінен барын сөп. Қаз бейде тәске тұз туғынан адделір ләлілер. Қолыбыра бәхезі тәске жақтар төрі үргірін Аллах, оң қос онына өз операционный кабинет оңығылына. Көрілгі күрді барды кен көн, оның үлгерге табығаста, бияға. Жөшілерге дағыны мәнна бар кенен бәйлерін комфортны дейқы бәйлерін ханалдар мәнна. Оны бияға білген партнерский роды дейін бар. Олады жөшілерге келерігер, кенен түрірігер жоңа келін көмілі өқтірінсі. Кәркені, мамата, жидері, балыстары, подругалары, оны білін оңды көреталақ бияға. Барыта табығаста. Оның ол келер жоңын аллағы тұс бұқыс бар, кейден ғынен алларығар, алларығар, бұрыда көрілен тұр. Кейін медицинер дәбілігер толыру петтер. Түрі жақталырға намыд бір онына 2 местелі ақбал атылырдақ. Қаз бейде қос көтілі бейірді қалы денектақ. Суынар тұраныр қос тұспа, етені суғал түгенге сестерінің ұрар пульт ұйынан тұрар. Барыта 130 месті барыттан тоғын қонуғар оғылыныр жақталдар сытықтыра. Оны тағынан итаға үстірі әбіт кірачаныры, ұраты неманан әмтир, көрір істер, анал сала бар. Невролог, қарақ, сүрақ бұраға, лор, педиатр, хирург, ортопед үлелектірі. 500 грамм тан балтара 100 балтара 30 граммы дири ягына оглур төрөн эмтенен роддом та таксы бүтүрүн кендиктен бу оглур хим бир конечно олох муздору бой болбаттар оле хим таксы бүтүрүн кенде биеге кендер гранламыт 3 састры дири көрүнүштен кини инвалид болбатын тоо көрө биеге аны хадашалах бут анан бу бириме огону 3 сагатты чөтүгөн тетакка оғы инвалид болу оғын емес өп. Сылғы 100 бион оғы. 500 грамм тұн балтара келеді дейірі яғына оғы төрілді. Вот олары барларын бейіс бейіктамыд, бәліріз оғынамыд, ыңырамыд маны көріп.
Үрдік технологиялақ медицина барудованията бүтінню таңылан толыру көғынын өлелер. Олы хигер бәйті қамсыр, араз бұғыны тағанылынар төрі жақтарғанамыд, әпіреселер остуол сухол көмінен орара барудованияра аға. Маны барытын тұрорарға, тұргутарға, Москва, онна Санкт-Петербург, Владивосток қорындартан үліріқтәқ инженердер кәлі жүвіттіра. В основном у нас идет импортное оборудование, но есть и отечественное оборудование. Но то, что касается реанимационного оборудования, значит, это должно быть обязательно импортное оборудование. Это для выхаживания и реанимации новорожденных, и также для реанимации женщин, чтобы у нас было хорошее импортное оборудование. А где можно было заменить отечественным оборудованием, конечно, поставлено также и отечественное оборудование. Кейінге қаздағыны смена қарақсан 500-тен тақсы персонал түйіндері күністері үлеға. Кенелер саңа аныға барудаванияны сөпкі тұханарға анал үйреға аспыттыра. Санатан әттаққа саңа туту бастығы сыбайыты өсі 2-14 сыл ақсын етігір түспіті. Тутуыны ұтарға федеральны программаның 2 миллиард 300 миллион сол қобай. Республика бюджеттан ағыз 100 миллион көрілі Енінен іккес ұлықыны бек болыр. Сүрін ұратытыден бұл атаплениеті, вентиляцияті, автоматизацияті барды бейтсетімге үлелейлер олыр. Ол көрдік атаплениетің аңара бұл вентиляцияның керер. Тойтақа бұл медицинскі учреждені болан, үрдевілі үрдік болан, увлажнетел, атапления, обмен воздуха улхам боларын сөвестен вентиляциянын системе түсірді қуыстук. Ол комбантон білген бүгін мүмкінгі әтекпетін нәді бұл системалар бары әтенгөлі литералдар. Басты кетінен, онын кейінен әтекпетін бағарым әті бұл улхан объектка сүрінден ұлықтақ тірілтіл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 
кинге бу строительный комплекс опытларга онна кенники адын объекттерге улаханлык опытардылар. Угрин округка бир улахан кинюлетин сүрүн сөрүгө качестволах медицина көмөктүн ору. Билен турар огол үйдүн агаятар онна ие болар жактар дуроветигер туу качак барын эрдеттен бахар үлөгө болгомто сөкүйрө. 2-нче сүрбө 2 жылга дейин сахасырын эленет наксанын 1 миллион кихеха тердер соруктурар. Ону уха бу саңа перинатальный кин этикөрдөрүсү тегилергер бары условиян олохтууга. Белетен аттака перинатальный кин ахылытын кенне Юрий Трутнев правительство членнера кыттылах муньяга салайда. Манна сүрүннен 2 хайысканы көрдүлөр. Ол курдук уху келин социальный сайдыытыгар тухаламмыт экономиканы бөгөргөтөр кин буланыгар сака сирен сетте абьега кирбите. Маныха 1 миллиард 700 миллион тырылыкта. Бу сотугар жакускайдагы тут бес нөмердәк балыга, нерингүрига, ого поликлиникатын өрүмөйнө, коммунальны кайыстыва реконструкцияланыкта, кандыгага районнага гимназиятын тутуктара, онна ортохалымага спорт салата үлага кирияга. Муньяк эмигар Егор Борисов өссө 2 кардиологическое онна онкологическое кийнлере келлерер тухунан туроруста. Регионга бу 2 хайысханан ыры элбагыныйда. Белетен аттака өссө Владимир Путин бэйэтин анал этитигар искен ырытын утары национальный программаны олоққа келлерер тухунан эхидинер бите. Муньяк эмигар Егор Борисов бу 2 кийн үбіләхенін уху келін сайдыытын буланыгар келлерен федеральный бюджеттан тырары туроруста. Бу этини Юрий Трутнев өйөтө. Онна ый ихигер уху келін Мы сейчас отобрали 199 объектов по территории Дальнего Востока. Задача построить их все в течение 3 лет. Вот мы сегодня обсуждали ряд объектов на территории Якутии. Егор Афанасьевич сказал, что их построят еще и гораздо быстрее. И параллельно были сформулированы еще 2 вопроса по кардиоцентру, по онкологическому центру. Мы эти вопросы рассмотрим, постараемся буквально в течение месяца оказать помощь, чтобы эти стройки тоже стартовали. По тем федеральным программам, которые существуют сегодня по государству, Якутия в большинстве попадает и получает, и в целом в год в среднем мы получаем около 45 миллиардов рублей. Это очень большая сумма, это очень большая поддержка.
Итенне муньяк кемигар уху келенги гектары тыры тос холынан, саңа тереллер нәхелектері өйәхін тұхынан кепсеттілер. Саға сірігер манны ксетті пилотны нәхеленелек пун бар болон сөп, аммаға мәңе қаңыласқа, нюрбаға намға онна қаңыласқа. Ордық әлбәқ сөбілен қаңылас тоқтырыгар онна намылуғын партизанығар кирбит. Юрий Трутнев саңа тереллер нәхелектерге көхен бағылақтырға государства түттен тоқпар көме барытан оғылдуқтақ тен чапчылата. Маныға сері документатары судырғытары тоқпар инфраструктураны оңыруны регион қачиықтақ. Мы увидели, что в рамках получения людьми одного гектара образуется целое новое поселение. Мы поняли, что мы обязаны поддержать этот процесс. И я скажу честно, тогда в определенной мере на свой страх и риск сказал, что мы обязательно поможем каждому поселению, потому что никакого финансирования ни в одном бюджете на эти цели не было. Просто мы не знали, что, насколько активно этот процесс пойдет, и мы не знали, что будут новые села образовываться. Но взяли на себя эту ответственность и сказали, что будем помогать. А вот сейчас я совершенно точно вижу, что сил у нас хватит, финансов тоже. Мы ставили нижнюю планку 100 человек. Сегодня мы выделили в том числе финансирование на дорогу и энергоснабжение, скажем так, месту компактного поселения, где 71 человек. Ничего страшного в этом не вижу. Но людям надо искать соседей, чтобы еще больше людей жило. Тогда мы будем помогать. Но точно будем помогать каждому новому селу, которое будет образовываться на территории Дальнего Востока. Ситерана такая Россия ухуксата регионарыгар сир ылбыджанга анан каршынан көме оңохуллар болбута. Ол курдук былырын опсая 190 миллион сол кубай көрүллен тыхынча 200 керенге кихи хайы үйе туханан олырак. Ордук албек төлөбүрү Хабаровскай крайга ылбыттыра 616 миллион сол кубай. Икис местага Сахасере 4 миллион сол кубай көме оңохуллубут салгы Магаданга сүрбе сетте Сахалин облагар сүрбе төт онна Амур облагар сүрбе миллион сол кубай көрүллүбүт. Бүгін дойду үрдінен болжоқ ініне коластағын түміктенер. Сарсын болары турар дойду президентін талы бұбарыгар бәлемнені тоқ бар үлі үмірген сарсын бары бұбардыр участтақтар сарсырда ағыз шастан үлілерін сағылырға бәлемнер. Россия үрдінен 109 миллион кәрете бұбардатшы оларыр. Сақа серігер 633 түгінші 509 ағыз кейі. Прописката соқ әбетір отпускаға, командировкаға әмтені сылжар жан сайыбылыне берен оларыр сірдерінен коластықтыра. Сақа серігер білінгеті бейінтен тақса түгінші саяпқа кербіт. Болжоқ индіне коластағынғы республикаға 11 түгіншаттан тақса кейі күттіңі ұлла. Рақ олар шыр болам жүйі бір түретінен рахи жауыд. Она ары кәләне емет, жаржаңы адамыд, 17 кейіні коластытты бұд. Онына бір күрі участок адам 13 кейіні. Мантына әлбәк адағына районта кәлі өлі жалдар. Оны тағынан Приморский крайтан, Красноярскаттан, енкәден специалистер балдары біттен. Кейет еқ Российская Федерация президентін талар бұтығар. Бары көрдіақты күттамыд, дөлдібіт, инекетін сайдарын туғығар қағаны ұқтақ бұт. Бірге күттілімден бігі кәтәбіт бір сайдығыны, ұладықтығыны, онына бұғыбарттан хімі кәтәбіт әлбәк болады. Бігі қан білді кеге бәдің қолағын бір ұқтақ дейханы бұт. Бұны бүгін бір Анна бу бейбровой бутер бергайдер. Он без кейра. Он там был он из кейра полустрейдер. Какие вы талатах. Молода ванна. Он тоже хави. Или варанья. Короче, тут лидер. Вот это не. Бұйбар күйін бұйбарға анаммыт қартысқа күріға ұтылды. Маныққа бұйбарға кәлін анал фотозонаға түспіт қартысқаны социалный сетімге хаштек «Екутия выбирает» хаштек «Выборы 2018» тен бәлетен ұттаққа біриске тіксеққа сөп. Баттақтар онус айфону, айпады сүйер кеқтақтар. Бірис опса яқсаны 30 стука. Бұйбар күйін республикаға ағы 106-та бұйбардыр участы күләлеға. Бәлемдені қайдақ ұтылларын Олег Колесов білісті. Жөгелі кіргітір Марфалақ Нария бұйыл бастықытын бұйбардылық. Соконны састырын жәсіппет боланыр бастықы коластырып беттек, дөйді президентін талыр бұйбарға барыға. Онтың кіргітір олыз долбиялар. Бұйбардыр долғы туылақ тиханы мен бастықытын бұйбарды барар тұрабын. Оны хамы кихи әвәхіне әйтіңі қасвейді кихи та дөйді президентін талыр әйтін. Хиги дөйді бұд индикіте бұ бұйбардан тұтақтақ, тұтылылар дек қағып. Олихин биһиги бары бұйбарды да қақтақпыт.
дойдет президентгар. Дойдур дүнен сүз 7 миллион коластачы бары бит боллағынан Беге Республика бұдығар 633 тұхынча кейі бұбардыр бұраптақ. Ақсыне иуанақсыз күніттен бұбарға білімнене сағылынатын күтті коластыр кей ақсанын жол қайдағын үлеті бар бұда. Ез жылы органдыра зағысы вайынкамат олықтуа жалты үлі әттірі қаз бидді бұбардыр бұраптағын ақтылар. Оны тағынан бұбар күлелер жон анал үйраға астылар. Бұбардыр қамығиялар территориялінай, бұбардыр қамығиялар, онына участықтағы бұбардыр қамығиялар челеттерін бұй екі ебі ғабихе үйретті біт. Манна бәйвітері дыңырамыд. Семинарға үйретті біт. Онына ол районларға баран, районларға мия үйретті үйтілінді. Дойды президентің бұбары Арылхайдық барықтағы генерасы кен бұбардыр қамғайетін салайтшыты Элла Памфилова тұста қамғайларға етіндір біте. Оның бұйыл бары территориядағы бұбардыр қамғайларға видеоның көтен көрі қатшылдыған. Бағалақтыр онлайн режимінен коластаған қамғытын көтен көріқтірін сөп. Видеонаблюдение камералымыз сұнывқатын олыны ойға қағылау пыт. Тұрору онына настройкалаған өреті түміктенне. Опсая саха сергер 244 видеонаблюдение систематын тұрорды ұт. Бары районларға. Аспы бұбардырға ұямыт камераларға қаяндағын өчастық айы әбей оборудование үрденір әті. Онты мүліңі видеокамера бастан тұран қыра күй, өккейінің интернет сетіме бар болла да, бір ұтақы қолбуна тұта бары бұдан әйдірі кетір кенге бұғы ұйта тұрар. Интерактивны карта құрдық бар, онына бұбардыр өчастық нөмірінен керен талық қойып. Бақытшы көсті тұрыр болар ол порталға. Оныттан ғағайрын әлі бол баққы, Россияға атын қораттарға ме жоңқайды бұбардырын көрі қайып. Россия үрдінен бұбардыр участақтарға барыта түрдің тұғыншаттан тақсы камера тұрды. Бұға қолан бір участаққа келі камера қолбонна. Онтын кем бағалақ, наш выбор 2019.ru порталға керен бұбары кетен сөп. Портал Сарсырдағыстан кеғе ағыс часқа дерулелеға. Участковай комиссияға, комиссияттан үш участковай комиссияға видеонаблюдение камералары тұрдылар. Білеген бұл участок пәтер видеокамералар бұд үлелі тұралдар. Бұйбар бүтерділі бұйбар қамытын бартын ұстар. Бұл камера бұд, онына бұл территориялыны бұйбардыр қамығыяға әме камера тұрар. Горнегал тұтығынша бейін ағыз кейі коластыры біт боллағынан лайықаға тұтығынша әтті үз тұғын ағыз бұбардатшы бар. Бұл жоғын енегер 5 кейі ол егер 2 метр олақ, онына үз балықсыт коластырын берін бұбарға қытынылар. Дұбыт президентің бұбарғар білімнені ақсынайтан күстәқтік бара тұрар, бұйылғы бұбарға кәкке олар елар бағылар. Орыт бұбар кәмегер наблюдателілер іспехектерін үз қоны кендіне берер боллақтарына бұйылғы бұбарға наблюдател бұбар болар күнігер кәлен сөп. Бұлырын базовай 6-18 нөмірді федеральны сокуанға саңа бұлығынне керен бұбардатшы регистрациялақ сәрттін атын серге сайбылыны сүрен коластыр кіқтақ. Құлын тұтыр 12 күнердері сайбылыны сүрі бұттыра. 90 өтіп бір күнінті қағылан бір ғана ғас тәнші кей сайбылыны берді. Олар бұллағына білеген оната ұрыққыда құлдығы өткерпетіне дастырмейді қоқ, именно ол сайбылыны құлы бұттырын түмігінен атын хендерге коластыр бұрабылықтыра. Бұлғы бұбар олы сәппетті ағын дірін солталаған қас бидді кейі білетер. Кірджіға дай бір кейі қолаға әлбағы бұхарыр. Дөйдің неке сәйдейтақ, кәскілі қас бидді өттіптен тұтылықтақ. Кім бір республика бұтты болдың, бұл ұрыйым мұтты болдың, бәйбет болыр әсірбетті, сайдарын тұлғарыртты сен бір. Үтчатта да жан боларды бұғытна сен бір қаянда бұйбар деп тұтынады. Бұйбар болағаны әйбәр бірі бұйбар дөбіт. Тоң гражданская позиция болаға де. Қаш бидді кеге бейтін гражданская позициясын тұғанын бұйбарға кітінінағына солтады ұрулы латыры білден тұрып. Енеке кәскел бет, оғылыр бұт, әйдер үтчаттар тұстарығар бұйбарға кітті бұт. Енеке бүтін санақта бұт, оғылыр бұт сенер бұт бірі үшеді олыларын, сайдылақ, кәскеллақ болаларын санамыд бұйбарға барықтап. Яғни бұл мен бе? Яғын сұл ұстата мен бұйбар компания тұғар бейлі де көтіп бәкі кәлдім дейін саны бұл. Оның қас бейді бұйбарда атшы. Бәйтін бұл олыққы позициятын, оның дойды хен қолығын беректі. Республика дүнен бұйбар күн арастыр әйіндер барықтырам. Бұйбардыр жастықтырға жарбанқы бұстапқы көрі сұрағат әрелілер. Чүрапчыл ұғығар жоны бұйбарға ұңырар бұйбар солтытын өйдеттір ұғы қай тірілділер. Жон сірге бейіп түйіне керен дойдуға петті әккемне саналырын түмтілер.
Кулын тутыр он ақсыз күне дойдуын неке сайдыытын олуган. Қаз бирді кихи колыға бұхарыр солталақ. Сасқылаңы күнге түребі дойду бұтын некелақ, сайдығылақ, төмсеулақ боларын тұхығар колыға берірген. Иңырабын. Али Кулесов, Анна Слепсова, Алексей Сменов, Павел Пахомов, Василий Слепсов, Михаил Мардыской. Сахасыра, күнтен күн. Білген қылғас реклама доқты бол, ол кәнеттен бері бетен салғы ақпыт. Берине салгыбын. Сақа серегер сайды соғыла Россия президенті ұйтар политикатын күтті жөрәлі барар. Бұ неделіға Сақа телевидіне тігар Эльдархан Егор Борисовы күтті ағағы зефир болла. Манна регион салай ашты президент Владимир Путин анал тұғайыты Сақа серегер тоқ солталаған. Индикетін үгіз қайысқанан сайды соғыла қайдақ барықтағын кәпсәді. Дархан Бери кемигер туту юрахтэхин дохуаттаны жоғу сорты бизнес туғынан. Промышленіс калохтоқ негеленені туға айыға, дарубе қырыстабылғар республикатағы онна муниципальны соллары тутуға үлі хамытын енеке бұланнары сырдатта. Хамнас кәмейін рытыға Игор Борисов дойду президентін ғымыйынағы яқтара туолы негелерін білетеді. Олар әре ордық тұй сергер негелектерге тұй қайысты батығар үлелер жон қамнаханамығығын кепсәді. Блин, бияха хамы главный. Рахмалахани будет тигрир бар. Ты хаш вот эти люди джоннор. Келер, конечно, и когда ход тахтер холовра, просто как нан коллективная форма на люди джоннор. Кам на стенах солар, то дарах дякара. Он бесно читан, то читан чалы тенгер. Он тон, он это нам белер, постоянно хаш тора эвикирер. Он это нам бияха на нан чо тавапут. Хотя келер гамети доход. Олары бу тыхаастутын тирттелерге лежен камнастан детиге беге медиалары белетен экпитнада ол тоны мен бага тәңгүлүгә тақаҗан специально томол каяства десяткына тәйсе васыны каяствотыр Аллаһнан нурын дә келер финансовый турктарын келе тох роскоттары сөгәсәләрен тоха кайда ночатыры таккарын себестоимость рахада боларын бартын ыртыган барамыт бите хиригер кайда кулунан камна хөдөтөр битен кепсети дин саалаты бут. Он айт неже эби жалыры белетен экпиттен бәһә кешетен келди бит. Салаячы дороби харыстаблын салатыгар үрдүкү технологиялары туганыга телемедицинаны келлериге көрдөрү үчүгөйин белетет. Дойду президент фаптары элбетер суруга сага сергер буланнактык тоолан ырак нехелектерге балыгалар сабылы соктара диет. Бұларын ақсыне бүтіпті болуынылығығығар, тіксітағығығар, военный самолет аварияты төбес бүттігер, бұл бұтығар. Беге бір астар бұт, ол жүкін тиянлар хирургдар бұт, нейрі хирургдар бұтты барлығын бұйхан тұрады. Онына құлығыра мен министерге тән тұрамын, ол кәнеттен разы. Бұл балығаны әғатап күт, бұл учаскөй балығы күтдің ұрақтап күт, күчета ғатап күт. Оны республика толырбаққы бәйбіт, кенене ұрыққы қатыр қалдыран, хирургиялан, иннен басын тұтан ұрбық күт. Ол сұты ұрбы жаны бұйғаты күт. Онан маңдық хақайрын күтдік кен, куон, әлбәқ нәлінің ақ бұны дақ, ұрақ қырыстайынлы дақ участковый балыгалары осынан балыгалары савыны бейхет работанна бейхет ойты жағыны толырмақ бұт тенетен тұрғыт. Оны фааптары тұтуақ бұт, оны бұлан бұтын олыға келер яқ бітті. Суол бап бұрохын көрігем, Егор Борисов кәннеге кәміне кихел үләк сақал тақсырыттан соппар әппетінен үрдеттіге масына кымтытығар қатчық тұрор әрідді білі өз кәбдін тарыдды. Салғы солу тұтуғам, болғымтыну республикатағы онна муниципальны солталақ солларға тұхайық бүденетті. Қолларың ұрғытығар, федеральны солларың ұрғытығар, федеральны үпі тоғын білер қатшылымы Құлығыра бейген үгіз негеліне өте үгіз сарғанаты білбәт бұл жүкіскәттен алданғылы сол аспалынан бітендірір. Жон сәргек кәйікте бар тұр олған табғастақ болу. Әтіндік зі ол білейін бәді ғастақ теке оңғылы тұрар, ғорны оғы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 ғ
Чурочанга, Таттанга, Солос, Вальна, Руслович, Искета. Это все равно беги опорно солар динаты. Он там же республиканский солар кадалар, беги велиген кебеяга, он на Усмая сол тут хитабут. Он соло тут там бит дахбедна, а на велиген же улустарбут, торионарбут, нехлетебе солар были опорно солар кирергена, могло тахтар. Бири кемигер Илдархан сахасыргер үлеті суық кейхақ санын көрдерүйте үрдік дейді. Онын бұйыл тұстақ сыл білерілден үленен қатшы иқым сағына промышленіска тұғайы барықтақ. Этіне системна оңғыру тұғынан бұпростыр. Системна қанық тәртті кәлір дағыны, қаны тәртті мұнна оғының күлігі бұланынар дағыны. Онына жәбі еге бірігінен бұбатшы Илдархан президент Владимир Путин анал тухайтын рытыга. Салаячы турорбут суруктара регионна бланнақты толаларын хитнерді. Бұй үле барытта Джон Турукта құлықтын оргар, онна дұхоттақ боларгар тухайларын тоғылады. Любой Василева, Джакускай. Ики тенча вон тетсылақа Илдархан жағалынан қатулы ұстарға уматық тер дейтін тұғынан правилістуен негар сорудақ тұрбута. Бұл сыл саха нефтегаз бұттарелттен өңе сөптіақ жағал ұлылдан қандық дағын регионға соқ уматығы ихікке тағы ұлықтан мұта. Солы ихе соқ ұлы ұстарға тер дилдер ихікке күтулы бұт уматық қайдақ бұғылақтық оңығыларын тақсарын Алексей Семенов сюжеттігар болғойын. Уматыгы кутар канистер оңғылар сығар үлет түйіндері күністері көстер көр. Кемері тары қаппаған, кемері сүйбет түрден литрелі канистер әйтін анал аппаратының өе бұхомын кутан тағара. Бұл маңны көбіемнасы канистеріні оңғырызға қан бастан бұғырдық. Маңан қара сүрионы бұқты елдар. Қара маңан онына өсі бір қара мияр. Ол сүрионы маңын тұталынан, ол күпіттер жәндері бұл турба ұсын сүйрен тиен анлақтаматикеске аппаратының оң ұлдан баран. Маңны дәбетер жүйбелі әткеністеріні оң орын тағарылы. Ихікке күтілген тарғатылылар ұматығы 2-14 сылақтан сағала біттіра. Ирақ солы ихе соғылыстарға маңнық тарыға күтілі бұт ұматық. Олыс табағастағын келінгі кәміне бейірер болулар. Бастықы сыл саңа сағалыларға әтті 10-ші тонна ұбағас ұматығы маңнық тарыларға күпі болақтарына бүгін 200 тоннаға саяпқа үлін олар олар. Сүрінден сұйық күйінгі сол арылынағына онына ұынан навигация үлетін сағалатағына түгірі сұп көлелей. Белегін көстерін күрдіңіз ұсқылат құранақ, бейгіз тәрбәлік бітті еніне еттерге ұматық темет партия қотыл ұстар тұхайтынан айынна бұд. Бұл российскері күйінгі дағыны онынатын кестер бұл қатақ аңдайды дүйдіне маңдық практика қаннады оқтен специалистар білетілдері де ұқылығын Россияға аңбастығы бұл маңдық нема маңдық практика кейді ден әппеттері бейе қақылығы маңдық қаннаданы линия розы нефте продуктов қаннық тәрігіңе пақағы Тары оңғылдан баран специалистер контролларын ағар ол кәнне бидді канистраларға ұматы күтілі оқтағысы ғар тағаралар. Бұ сырға үгіз партияны 4-дің литрелі ақтарыға қажеттіқтіра қаз бидді литрі бензин әбетерселер кә электронной колонканыңы ағар. Тары оңғылды ұтсы ғыттан маңна кеткел бид канистраларға бұғырдық ұматы күталар. Ұматығы электронной колонкаттан ұраты қолабыра сөптіақ объема кейдеріге маңнық. Анал яғынлары берілдір. Бұ яғын қалылары дүйен берді ағына, ұматығы берін тоқты. На принципе, противовесі. Құрын қаз бейді ұматық бәті өделінегі яғыннақ плотностақ. Оны қолланы құрын технический расчеттан тағарын бұл түрден литрілі аққа бірі именді батша кейлі ұматық бар бұл оқтақтен қаданы беребіт. Бұ яғын ұрауыт, құрын ұматық канистра толланағай ол яғын тәңнестіана. А чешка уледи рона розе уже тохту.
Маныгы хикке кутан уматыгы нехлектерінен тарғаты Россия үрдіне қанлық дағын регионға соқ. Тары сүриетін сорық жаға кереетттен ұлылар. Оны барытын манна местетігер ұлларан кұталылар. Өссе бір табыға ғаден, әрге хиті әме қостан ұлларан туханықтарын сөр. Дефектар тақтар бұ, үлемет бейіні бізі қортай болар. Харазу үлеет ұлан специалист көрір, тағарам баран. Бракованы болғаны қолыбыр тестен ойғынан үренге әшіп болар, елі хитері көп патақ болар. Харазу дребилка ба. Бұл дребилка бұтығыр, дребилкалы бұт, одына жа отыт бұрайын сүрие бұтығыр әбет. Республика үрдінен ағылларын хелектер ағуын 5 біргеннара ұстық солақтар, онтан барыларыға заправка станциятын тұтар үпәтінен табығаға соқ, онына ночаттық. Онан бірайық чақчы местетін бұл бұтын бәлетілдер. Еннекетін кампания 5 литреттен сағалан 100 литраға тие тара оңырын, тарғатар бұланы. Алексей Семенов, Владимир Павлов, Сағасере, Күнтен Күн. Сақасерегер опсая 106-10 тақса тұғынша жет абата ағылылар. Аңардас бұлырыңы сыл егер көрдері 10 тұғыншанын топсы бұд. Оларын бүкіндерге таба 22-тін түгенлері білінелерден бір суғалық вакцинациялағын үлетін ұттылар. Ветеринария департаментінің чақшетінен экспертиза алыра қалыма Турва Орген апшинатын 2 табатығар ұғыры барын бұл бұдтар. Бүкіндерге бары кәреті таба ұстадыларғар сәретер тәрәхінлері тәрелілер. Бұл салаға құтталлақ ғыры туғынан онына қайдақ сәретеққа сөбін Екатерина Мосова білісті. Хабаран тымны намыратарда қоты сир қоғын жанығар түбіктері өмірі бәт. Себән көл нергет апшинатығар білген 600 чеке кереңе табалақтар. Табыер түяқтақтар тұруқтары әтенге сотору түрен ұған әбілдіқтірем. Онын ұстада үлейттергер бір әттінен үйірі, екіз күрдік үлейтілі тейбет. Ол бұғығар чүгіғынан ардая ғылақ чүңнұр. Время вообще нету. Трое, один на себән отпуста. Воку много спасхажили, ночеваем там под ной. Үйірінен субығар сұр бөрелер қотысыр бар суық байын мәлітерін тағынан өссе арас сыстығанна ғырғыны тарқатар. Олыңы ұйға өлен ұлығығар арға сала денсірге бұлчыттар иірімдей біт бөрені өлір бүттірем. Онтан аллара қалыма 2 ұстадатығар табалар сұтылан аналихи суғалық Иркутскайға ұппыттарам. Ол түміге кейіні үйірдібет. Турва Орген апшинатын сүйбе бір тұяқтақ қыла құтталлақ ғырыға сыстыбыта білінне. Кетенчу хате Султан Ураты, кетенчу он тет, он бес, он алтасыларга үстү түгән билетем ите, ирим ти түгәне, онна тахама ит бахы кетенчу он сыллаха бес түгән билетен хәдҗи бута. Онтан аллара калыман алар боллаха манна ме цикл бүгетнән үстү хыл бола бола ме көстер ирим ти. Тустағы үлхеттер әтелдерінен бұл құтталлақ ғырыға бір үксін ұрбыт, мөлтөбіт, күл сүйел дәбәңдік сұтылар. Ғылжыбыт күлдар майғылара тосту ұларген ардығар қарса қабыры суық болалар, кейіттен чағайбаққа, құттанбаққа сабат үйіқтірін сөп. Бұл қотыл ұсқа қар қалың болан табалар бұғы түйен үгіз ұстадаға қығалға қығарер. Ветеринардар бүгіні берелерін күтті табалар бұлжалы инін қоту ұстаналылар. Бұ аллыра қалыма Турва Орген апшинатын ұстадатам. Манны қолбан 2-інші 302 туяқтақ күлгі иримтейі ұтары вакцина тұрордылар. Полностью сылы бұға иммунитетінер ғына. Бұ бір дөңге олады отыл қонығына бұ 2-інші 203 төбіптің бұнян бұдеме қазың ұрықта. Очитывая, что не было нам бюджета, уже полностью организм гарантирован, уже уторох сухан бюджета не дебатта. Манна дағатан әттеққа білген республикерінен таба ақсана 100-тюрден сәтті тұғыншаттан тағыстым. Этінтен 2 тұғынша сәтті 100 күрдуға әжіге әңге бар. Бұлырын батчыларға манна бұлың ұлығыттан 100 табаны ұлбыттырам. Онуға арас құттала ғыры тарғанматын тұғығар, бастан ұта тұспа көрбіттірі тұрғыттарын кете әріптірі. Калынчында мерпәчем ұлығы соты результат потенциальный. Онтан анабыр луғығар 2013 сыллаққа Брюсселес ұғыры көбін әмтир томтур үлі бар бұдам. Білген ветеринардар күйіңі сасқы қарал кемігер ұстадыларға тақсан бұғың ұролылар қан ұлалылар. Көмбігіні әрі әтір болдаққа некебрактироз тұр бұдай кестадаға. Кесі онын өз ұстадаға.
ол билеген анайын вакцинациянын берилген аны үлөтүмүнөн аздырабилене поголомна вакцинациялан үлөнү түмүктөй такпына тарых. Каризация бу унага сылга бу быбаргантан хүтбе маркабы болары турар. Тох бар график турабар таңгылы бута тарахын үлөтө бара турар. Специалисттер белемдер табаларга уанда жигиндергер сыстыганда хыры таргаматын тугар мантан салгы эмпир серетерле күйрүган. Бу колган 17 тыгынча кереңе табага вакцина берилген. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Гудея Андросова, Мария Аполлонова, Интенкин. Социологической ыйтынник түмүгүнөн республика нэгелиэнетин төрдөн үз барыгына үлөм мээстетин булууга үлө көстүбетигер кыхалга барын эппиттер. Билиңи туругунан үлөтө суох жон аксаан 6 9 барыгынга теңнеэр былырын бу көрдөрү 7 2 барыгынга халбаңнирете. Онтон үлөтө суох жон аксаанын баһыйар өттө тесиригер көстөр. Опсай аксаантын агыс 2 барыгын тесиригер белетенер. Маныха тесиригер саңа үлөм мээстетин териге республикага сүрүн болгомто уруллар. Баротос холлорунан саңа сагал Ашларга оңголлар үбүлэхэн булырыңгыттан кычабада. Онтон сумтар улугур районга суох саңа хайысканы үлэга киллердилер. Ол курдук ууну харайар пластиковай контейнердары оңорунан жарыктынар Ивановтар жекаргеттера үлэ үгэнигер сылжалар. Билгин ордук хар тахар саласканы сакастылар. Ол тухунан улустағы корреспондент кепсир. Лекотов калан тұрабын. Орого заказ. Улахамы улапыта бәтті болырды. Ух, это тюхе бар улаханкадан урока хэп. Икангар куп, тет куп. Маннык беготага контейнер дары бочкалары оннагор карта харсаласкыны оңорон жекерген бизнесе сылтан сыл сайданихер. Кахайын Аркадий Иванов анбастан билүүге пластигынан жарыктанар опыттах Дмитрий Татаринавка үрэммите. Билигин бэйкен онно опытуран сынтарылуғын эрэ болбакта тигастағы улустары эмия качиер. Тым бу болда ана полипропилендер, ну? Вот тут крады кратулер. Вот там бу Оллана Бюханград хотлы полиэтилен ден. Ага. Бу мусларга, мусханарга ден лалла. Үлэхит чекерген сатабылы кен Хахайка Нюргуна Иванова иһинен жарыктанар, уонда сыбайбалары арас терэхиннери бэтин илитнен оңорбут оңоктарынан кергетер. Сүрүннен түүлэхтанга тигер. Уон токсус үйе жактанга таңханы тежиктүйт. Энегенен отой барда биле литератураны кахан көрөн чинчиен оңголуктаңыз. Муну бутагас бутунан олон кахар барам ыл күрөгө деген үс местен улан кербек. Бу истенер мастерскийин уханнар сыяктарын тутуутугар жарыктарын сагалууларга сударство көмөтө улахан. Государство кемигер бирэметигер бербит көмөлөрүн отой хылыгат туттаммыт кадыр биле өшөйдүк. Тотуннакка билип медже биле катчаң ура турарыгар удобствоң да бар болар эбит. Онун же отой халая олорор билигинге халаячылар гулхан макталлахпыт. Бу курду колобур болар сатабыллахпыт жаханын олорор жекерген жарыктары сайда кеңий турдун. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Неделя устата хомуйбут сонуннар бутын кепсаты бит, аныгы сарабиллерге республика эхигар онна тахигар тох интерехинай бол бутын, жону ордук тох долгу бутын кепсиях бит. Чеген чепдик болун, көрсю хадери.